Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam. Anag pailingad itinagan a primo, manipod Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a primo at taga Pangasinan. May saakmat lang nga OFW nga madamati pa nang iproseso kadagiti papeles ko a makasubli iti abroad. December 2019 idinagawid ak diti Pilipinas manipud China takalkalpas idi ti kontrata. Panggap ko idi ti agsubli matlaang adagos ngam isumatan idi ti pannakaimplementar dagiti travel ban arumwar ken sumrek diti pagilyan gapong iti COVID-19. Baro akmanang ngam adda idi ti ka LDR ko nga adda matlaang iti balasiw taaw nga addaan iti asawa. Daytoy manang ti pagtayakan ti pakasaritaak apatsyak apakaagsawan iti nabalitukan nga adal dagiti dumdumngeg gaputa syak a mismo ket napatag eleksyon ti naibati na kanyak. Iso asapay la kumamanang tamaikan iti gundaway a maidrama ti pakasaritaak tapno maibinglay kumat iti dadduma ti napatag eleksyon a napasarak. Kaya't mo asawa ni Esther, nakasambot ka nagawid? Uwan primo, adda ako dito Manila. Masapul la kano ma-check up kami. Sakway
agawid ka dagiti probinsya mi. Di saritaan ta, Esther. Sapay la ko matatong palam. Primo, Oh, di mo ko na inyagbabawi ka. Adan saritaan ta. Esther, saan naksamot niya ay ayatan? saan man? Ay ayatan ka. No kasta, panagnagam nga rod kanyak ita. Tong palom ti saritaan ta. Ulitik, Esther. Tong palom ti saritaan ta. Panagnagam nga ay ayatan nak. Akasi ti kanayon niya ibagam kanyak iti chat. Kano day ta agvid video call ta. Tong palom ti karim, Esther. Kamaudyanan na. Napanagnagakmutlangan at talaga nga'y ayatan nak, Esther. Mamati kamat nga taitan, Primo. Dito'y lugar yu tinagdiretswak. Imbes nga agawid ako man iti lugar mi. Iti ayan ti pamilya. Esther, pangasim. Adda ka ita dito arpad ko. Di mo kumamat dakta kamatan ti pamilyam. Primo, masapul nga agawid akmot lang iti lugar mi. Adda asawak nga agururay kanyak. Sino tayo ayatam? Ti asawam, wan na siya. Ha? Primo? Pagdamdamagan ka, Esther. Sino tayo ayatam? Ti asawam, wan na siya. Primo, adda ak ita dito'y danam. Kaawatan asika ti ay ayatek. No kasta nga rod, dito'y kandanak. Ha? Primo? Ay ayatan ka una, Esther. Ora iti lang internet tinagam amwanta. Inayat kay ti kasta unay. Kung naman siya tayo ayatan, agtalinaid ka nga rodan dito'y. Saan ka nga agawid iti lugaryo? Kasanon ti anak ko. Ha? Jack inlibakan ka ti kasasaad ko, Primo. Impudnukan ka nga da asawa kan anak ko. Kasanon ti anak ko no Jack agawid iti lugar mi. Kaasimot ti anak ko. Arabi adi ka nagawid, Primo. Napanamaya. Kwa, nanang. Imbagang mutan ka da kayo. Ipagpagnakmanan dagiti papeles kong agabroad. Nay, imbagman ta makaipagnaka. Saan aya ang naiulog ti travel ban? Gapo iti agraira a virus a makapatay ka no. Ni, anya dayta, virus nga ibagbagayo, nanang. Katno isulatan ti maipadpadamak iti telebisyon kas kada paghiwarnak. Imposible adi mo ammo ti maipapan iti dayta. Nanang. Iso akas ladyak mamate nga gipagpagnaka iti papeles mo. Siyak ti patsin nyo, tasyak ta anak yo, nanang. Umayak lang mga alay tarwatek, tarumuarak matlaing. Amangan numabayaganak iti papanak. Taas asikasuk ti panag-abroad kumanen. Iso asaan da kumapagdanagan, nanang. Primo, kumarkaron ti sitwasyon sigun iti damag. Masapul ang makaawid ako ni di lugar mi. Apay, Esther. Nauma ka ni tarpad ko. Di na kon ay ayaten. Pangaasim. Saan kumada ita ti ibagam ita? Ay ayatan ka. Amom da ita. Isong arod nga iti danam ti nagdiretsuak. Apaman asimang putak diti Pilipinas. Laglagi pa masan ko nga impakpaka mo iti asawak nga agawid ak gayaman. Tapno makaumayak laang dito lugar yu. Esther. Makalawasan nga daki ti arpad mo. Napanagnakakpat siguro nga ay ayatan ka. Pang-asim, Primo. Sana bale,
No bilang makaawi dak, kat makita kon ti anak ko, kan makainanaak, tani talaga ama di tiriknak. Ika gumaak to ti makasublimot lang dito lugar yo. Tadi tuyak nga umyan, kabayatan ti panangipagnak kadagi ti papeles kung agsubli di abroad. Kaya't ko lang makita ti anak ko. Kan may sa, ijay lugar mi ti address nga imbagak, idi in-interview dak, apaman asimang petak. Sigurado nga ijay da nga ipatulod ti resulta ti swab test ko. Esther, Agata plakit ti asawak. Noon una pa'y adumtang ijay lugar mi ti resulta ti swab test ko ngam siyak. Iso apalubusan na kuman. Di kang danag. Takas itinakunakon. No saan laki ti ako maro ti sitwasyon. Kan sumayaat mo't tantiriknak. Agsubliak mo't laang dito lugar nyo. Tapno dituyak nga agnaed. Kabayatan ti panangurnos ko iti papeles ko. Gapoy iti agdama iti a sitwasyon manang Emmy, imanugutak itikid daw ni Esther. Iti daydi arabii sakbay nga agawid iti lugar da, impapas mi tinaglangoy iti ragsak. No ti asawa na lakuma ti rason, talaga alapdakon nga agawid pay iti lugar da ni Esther. Ngam pinampanunot ko ti anak na, iso a pinalubusak nga agawid iti lugar da. Makalawas kalpasan ti panagawid na iti lugar da, isumutten ti pan nakaipatungpal dagiti lockdown. Saan laeng adito'y pagilyan, no diket iti intero alubong, gapu pay langarod iti COVID-19. Pilit akon kontakak idi ni Esther, ngamjak makontak manang Emmy. Nagmalmalaman aday ta cellphone mo ti into naram anak ko. Aging ga ita arabe, day tapay la cellphone mo ti pakakumikumam. Nanang. Asino ay ati kun kontakam, tapasaray agsen na ay ka iti naunag, tunggal mapa ay ka amang kontak iti asino man akon kontakam. Nanang. Jay tao iti agency ang nag-applyak. Anya, nay, primaw, apay apaka kumikumampay laang timang kontak iti dayta tao, kat maiparit lang aruden ti rumwar. Nanang. Nakabutbutang ti maipadpadamag iti telebisyon, anak ko. Agam si kaamot doon, madlaw anapat patagpaykan ka day takon konta kam a tao, ngam ti mapaspasamak iti sangalubungan. Di yung may katkanyak day taan, Nanang. Madanaga na ka talaga. Tadyakkot nga rod makontak ti tao kayat ko makasarita. Ay na, primo, idyampay laang a panunuton day tao nga ibagbagam. Ti kapatgan ita kat agtungpal tayo iti bilin ti gobyerno, ta agraira ti virus. Talagang awan lata. Pagtalong aldaw na jak makontak ti cellphone ni Esther. Apay nga Esther, nalipatam ka din ti karim kanyak. No mapalubusan la ko matibiyahe,
Talaga surutan ka ni ti lugaryo. Tauray noon yan ti mapaspasamak. Nagmayat ti saritaan ta sakbay nagbiyahe ka. Nagawid iti lugaryo. Apay nga di kamutan makontak kita. Kaya't kadi asawon da ito alinipat na ko na namimpinsan. Sana mabalinda ito yung inaramid mo kanyak, Esther. Tsak lakit di ito, Lok. No di kalat na makontak. Makamuditan. Ipamuspusak ti makapan iti lugaryo. Oray maibas ka ganti kada ti relasyon ta. Makaammo kayong agriring agasawa. At mapaspasamak ka ni Primo ay abakan. Ay na, ay Jackman amo. Kas nasaan nga agpampanunot ni Primo nga anak ta. Apay ay Pakakumikuman na akong kontakan ka na jay tao ti agency pag-applyan na nga agabroad manan. Anya, nay, katnuawan ti mapalubusan na rumwar saan ay kasano kumangay ang maka-abroad manan ni Primo. Day nga raw, tisang kaibagakan ko ana, ngam natangkan mo ti ulo na. Kat panagkitakan ko ana, saan nga agsardang, aging gaadi na makontak di ko na at tao, akong kontakan na. Sikamot lakay, apay akas tabot taon, tumtumarom ka di dagiti agas mau. Wen, bakit? Ngumjak man amaw, takaslawan mo't epekto na. Ay, marik na ngawan pagbaliwan ti kasasaan ko. Ay, kaslakit din. At anda pa'y ngagkapsotan. Yaman nakta ang riringan ti cellphone, Esther. Talaga kailiw ko na. Kasarita nga umuna. But nga ibaga kita asawa na ti relasyon mi. Tapno saan na maulit ti Jackpan nakakontak kan ko na. Kan tapno umanugot nga video call kami. Nagbayag mo ti namang sumpa. Hello? Primo? Naimagta na kontak ka, Esther. Iti ka nito nga ulitom ti inaramid mo akanayon ang naka-off ti cellphone mo. Kandi ka sumungsungbat iti chat. Ipakaam mo kita asawam ti relasyon ta. Anya? Di ka agsangit-sangit. Ta talagang aramidag ti pangtak iti ka nito alukunak. Anya ka mantan, Primo? Kasta dagos ti ibagam. Di mo pa'y magkumustaan nga umuna. No anya ti kasasaad ko. Kano apay di mo makontak ti cellphone ko. Esther? Primo, positibo ang iti COVID. Anya? Anda ang ita iti isolation facility. Kasta mo tanda kiti agamak. Tiyag imbagbaga nagkapuak ni talugaryo. Iso saan ka na iraman ang close contact ko. Nagkasayahan magpa-check up kan. Ang mga nakaran kamutan iti sakit. Akimpat kanya. Magpa-check up kan, Primo. Sana pud no dayta nga ibagbag ka, mister. Sana pud no dayta.
Kaunay iti pan nakaklaat ko iti daydi apa nagsarita mi ka ni Esther iti cellphone, manang Emmy. Isumat lagayam asumagmamano nga aldaw ajak na kontak, kalpasan ti panagawid na iti lugar da. Ta idi naamwanan nga isukat positibo iti COVID, impanda adagos iti isolation facility. Kat adda sumagmamano nga aldaw, sakbay ana i-charge na ti cellphone na, nga isumatan day di pan nakakontak ko kankwana. Diyak kumakayat idi ti agpa-check up. Ngam gapu iti nakitak akasasaad ni tatang ko, napilitan nakmanang. Naipasidungak nga rod iti swab testing, kat napasamak ti pagbutbut ngak. Naduktalan nga asymptomatikak manang Emmy. Ngam uray pa'y anya tinapaspasamak, jak imbagbaga anakidanaak iti may sa returning OFW. Kat impatangkan ko a posible anaalak ti virus, iti ipapan ko iti naduma-duma a lugar, akampay idi, kat agipagpagnaak iti papeles ko. Kumusta kayo, nanang? Mayat magtandirik na primo. Isuna laang na masapol nga agtali na edak pa'y dito ospital. Kalpasan na, iswabdak ka numanan anak ko. Kasta ka din, nanang? Kat ni tatangay. Ay, diyak pa'y ambuti ka sa saan ti amaw. Anya? Day tadi agpaiso. Amumutan. Awan cellphone ni tatang mo. Tadi na buti ang cellphone. Iso ajak amo no kumustan ti amam. Nanang, amangan numabalin kayo makidamag iti nurse amang tamtamin kada kayo dito ospital. Total, may samad nga ospital taayan nyo ko ni tatang. Madandanagan ako na anak ko. Amang ano anyan di mapasabak ka ni tatang mo. Nanang, Sakbay pa'y anaduktalan anak kubit ka. Sigo din ama ditirik na jay amam. Pasaray marigatan nga agangas. Kanagtrak kaso. ang kararag tayo, nanang. Saan tayo mapukawan ni tinamnama? Mamatiak na agimbagmat ni tatang. Ang kararag tayo. Makalawas ang nadaak dito isolation facility. Pudno a positibo ak iti COVID. Nga marig na ka napigsak. Kung ati doktor nga asymptomatic ak. At kanyak ti virus nga awan na pulos ti sintomas sa mariknak. Dagiti kanukas kanyak ti delikado. Takas kanyak dagiti nalaka makaakar kan makaiwaras iti sakit. Diyos ko, sigurado asyak tinangakar ka dagiti dadakkel ko. Ket sigurado anaakaran akmot kin Esther. Gaputan nagdan na kami apaman ang nakasangpot iti Pilipinas. Oh, anyan ti kasto yan napasamak. Una yan. Ita, agpadan dagiti dadakkel ko ang naka-admit iti ospital. Siyak ti nakaakar kadakwadang agpadpada. Siyak lakit ti. Ninanang ti umawawag. Sungbata kadagos, tanapatiglakit diti iyawag na. Anak ko, diyak may kayat ti mamati, iti imbaga ti nurse. Ngawadan di tatang mo. Anya? Nakasaritak ti nurse amang tamtaming kanyak. Nagdamagak may papan iti amam. Di na kumapay kayat nga ibaga. Ngam nagpapakaasi ak anak ko.
Kat kasta tinaamuak. Itay kanulag anak sa tanti amam. Tayo, basta mamatil at tananan. Ang pitaang tinasamang damdamin ka na kayo. Ang mga nasasatan ni tatang dinagdagamanan na. Kasta mo saksak ko iti panunot ko anak ko. Ngam na palalo ti panagtibayog. Kat tinatan amam ti mapampanunot ko. Isulatan, primo. Tilatan amam. Agyaman na kasi mong buat kayo adagos, auntie. Kaanakan, Kumusta ngay, auntie? Makinamag ako ma. kumpirmado. Talaga nga awanan ni Manong. Anya? Diyos ko. Kinapudno na kaanakan. Makisarsarita kami kadagiti frontliners itay. Nga ang mga numabalin ang makita mi ti bangkay ni Kabagis. Namasaan da nga yung palubos. Anya? Kasano nga rodan ngay, auntie? Lading ita kay baga. Ngam kadagito'y akan ito. Nalapit nga itabtabundan ti amam. Anya? Apay ngay tapundan. Katagpada kami ngawan kanina lang. Iso ka nung amin ti agdama apaganurutan kaanakan. Masapol ang maitabon at agos dagiti matay nga at positibo iti COVID. Pasensya ka, primo. Ngamday talaang ti impormasyon ang maipaay ko itakan ka. Makipaglading ita, primo. Diyos ko. Diyos ko. Gaputa kang itingitan idi ti pandemya manang. Awan apulos tinaaramidan mi nang runa kanyak. No di intultulok milatan a maitabon day di amak. Nga awan man la ti pakalaglagipan mi. Kan rabii pa yan idi intabon dagiti masaknan. No adda lang nga tamakaamu iti amin nga inaramid ko. Sakbay anapasamak ti kasjay a pagteng iti biyag ko. Sigurado nga ibagada ang nakarmaak, manang Emmy. Ngam uray no si syaklaeng ti makaammo iti pudno ang napasamak. Amok a mismo ang nakarmaak, gapo iti inaramid ko. Agasem, tamalaksid ang naglanguyak lang aruden iti basol, iti babae nga daanan iti responsibilidad. Pinanggap ko pa'y nga i-blackmail, idi Jack makontak. Gayam, mapaspasaran na idin ti epekto ti virus akimpet kenkwana. Kat daydi meten tinaudi a kontak ko kenkwana. Nakarecover ti inak manipud iti sakit, ngam napalalo tinagbalin nga epekto kenkwana tinapasamak manang Emmy. Syakmet, aging gaita, makunkonsensyaak. Taamok asyak ti makagapo, no apay anakaptan iti virus dagiti dadakkel ko, nga isupay ti puon tinakatayan day di amak.
Daytoy tipadas ko manang. Toy pagayam mo, primo. Pagayam a primo, agyaman kami taintalat mo kada kami tipadas mo. Anyan nga agpaiso dagiti pagteng ti biag. Talaga nga adu tinakapasar iti saan anasayaat, gapu iti pandemya, kat maysa kaditan pagayam ko. Makipagladingit kami kan ka, kat sapay lakumata iti mabiit, mailiwliwag mo ti amin, babaan iti kanayon a panagkid daw mo iti tulong, kan pannarabay tinamarswa. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan a Melinda, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Melinda, kat iti agdama, nakabase kamin asang kapamilya dito'y Canada. Adulatamat ti kakabagyan mi dita Pilipinas, kat saan apanangipan nakkalmanang, ngamda kami ti kang runaan a nakatulong kadakwada, kabayatan ti pandemya, nang runa ti anak ko. Napagklana ka Ilocana manang, katyak ilibak a nagtaudak iti rigat. Saan labas tarigat ti napasarak, no di kat nakaro a kinarigat, nang runa taulila ak ademang, gaputa na sapa apimusay dagidi dadakkel ko. Kadagiti kanito ajak ammo no anya ti aramider gapo iti mapaspasarak, simbaan ti kanayon akamang ko. Kat mamati kayo man wenno saan, kanayon amabangaran ti riknak no naikamang kon kani apo dagiti dagansen ko. Sapay la ko mga rudmanang, tama ipaayan mat iti gundaway, ama idrama da iti padas ko. Tamamati ak, apakaagsawan da iti adal kan inspirasyon. Tapno agpursigilat ta dagiti masaknan, nga uray pay kasanon tirigat, ama paspasaranda. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi katurturpos ko, iti high school. Anya ti kunam si Melinda. Kayat ko kumati agtuloy nga agadal iti kolehyo, anti. Anya ti aramidam, agsarampiting. Anti? Di mo man ipakat na ita kinasarampiting mo anak tawid mo iti day di inam. Agsardan kan nga agadal. Tumulong ka lang nga aglakoy di palengke, tapno da serbem. Di ka katagyaman, ta pinagtuloy na kapayan nagadal, kat nakaturpos ka iti sekundarya. Ambisyosa ka ba't launay, Melinda? Naimbag kumano nasirib ka, kat saan ba't? Masang awa mo't lang nagiti gradom. Iso adi kan agarapaap nga agkolehyo, ta tumulong ka iti palengke nga aglako, tapno da serbim abibyagan me. Talaga nakaro ti panagsasaw ni Auntie Dolor kanyak. Kaslaawan sir-serbik apulos, gapo iti kas di atrato na kanyak. Naimbag ko ma, no isoda nga agpaiso ti agrigrigat iti panagadal ko. Ngam saan mat? Pagrigrigatak mo ti amin tapno makaadal ang klaan. Sipod na ulilaak. Diyak pa'y napuutan ngayon payandak iti para iti panagadal ko.
Apay makitangdan ka dagiti naa siya ka aruba. Sana ka makagatang ka dagiti kasapulak iti panagadal ko. Nagsasaw ni ante. Kas lakit din iso ti makagapo. No apo yun nakaturpusag. Melinda! Ni ante. Anya pa'y natiraramidam dita? Ida po mo di silaw, tayong ka maturugan. Rabiin, sayang ti kuryente. Naimbag ko man, si katyag baybayad. Uwan, ante. Amangan umakita na pa'y agsangsangit. Kat nakarkaro man na napagsasawan nak. Tong pala kong timbagana. Apay alimlim tagdag iti matam Melinda. Ha? Ador? Siguro, nagsangsangit ka man na niya. Ni, saan, Ador? Di ka makapaglibak kanyak Melinda. Kabisado kan. Amuklatan no apay akas tatilangam. Oh, makitam. Iti kastalangan na reaksyon mo. Sigurado asana ka nagbidot itatap ko. Nakaro nga ni Auntie Dolor kanyak. Inungtan nakit din. Idi imbagak akayat ko tiyag tuloy nga agadal iti kolehiyo. Ha? Saan laaday ta? Nagadupay nga agkakasakit ng bagbagana kanyak. Nakaro ni Antik. Kusag amin ang dagito'y murang daan ti Dolor kan Uncle Delphin talabaon. Sigurado ngamin nga kaungat nakmanan ni Auntie Dolor. No, Jack, ha? Ato nang ikam iti abaga. Kagiriag, Melinda. Atalaan ni Auntie Matulor di Tarubayan. Iti kanitong agiriag ka. Si kamot lang ti madaksan. Tanda ka dito'y silid mi. Uncle, anya ti masapol yo. Apay ang naging inayad kayo nga imasadag kanyak. Napintas ka, Melinda. Tsakitalo, kasabalit ang numarkan ka. Dahil titandaan na. Di mo lang ang gamdan dagi pulong ka ni Antim. Takas iti kinunagon. Si kamat lang ti madaksan. Isu nga kulinak ka lang. Kat itulog mo. Saan? Di ta kayo. Oy, Melinda, agsublikan mo. Melinda! Darasat ti wadayo. Diyak kaya ti may sagbak. Diyak lakit ti tulog. Rigak tinasabwagan iti nalamiis adanom iti daydi akanito manang Emmy. Ngam agkalkalim duu sa nakmet gapu iti kasjay nga inaramid ti asawa ni Auntie Dolor. Sipud idin kanayonen asiputak ti likudak. Taamangan no ulitan ni Uncle Delphin ti inaramid na kat agbaligi. Nagamakak anang ibaga iti asino man, tikas jay nga inaramid ni Uncle Delphin. Taamkak nga amangan no siyak matlaang ti madaksan, akas iti impang tana. Naguli makaklangarod, ngamkas iti nakunakon, nagan-an nadakon. Dimteng ti panag-enroll iti kolehyo manang, kat kastuyan tinapasamak.
Natangkan ta ulam! Auntie, apay at tinupadak. Tapno maring kay ti kinapudno. Ambisyosa! Nalawag mo ti magakan kay di saan aya. Di mo narapaapon ti agadal iti kolehyo. Ta saan abatong palday ta? Ngam, auntie, tilangan edukasyon ti amok ngagbalin nga igam ko. Tapno sumaya at ti masakmayag. Ambisyosa ka talaga, Melinda. Di ka di makauawat, ha? Imbagak lang arudan at tumulong ka langan iti palengke. Tapno baka subad kamot iti palpalamot ni ka. Auntie, So mapalin ka di. Di mo urayan ang nakarkaro pa iti aramidag ka. Di mo ipilit ti agenrol iti kolehyo. Ta saan ka pagadalan? ang trabaho ak, auntie, tapno makaadalag. Ambisyosa! Auntie, Dolor. Jakon kaya tapagsaritaan pa iti may papaniti na iti Melinda. Basta saan ka nga agad tatumulong kay ti palengke. Nalpas ti saritaan. Si kamot Dolor. Apay nupat ngam ti tarikagay ni Melinda. Adulamin. Awan tumot lang ti magimulan na nga uray makaadal. Asawaan dan tumot lang. Hindi mo itulok nga sawaan da. Iso nga rod ako nakasaan langan nga agadal. Tumulong langan nga aglakoy ti palengke. Dolor. Saan tumot lang nga makaturbos na ita babae. Taday talag sayot ti pagalistuan na. Di bantayan ta na imbag tapno saan Anya ka ka di Delphine. Imagak lang aruda na saanan nga agadal. Ngam apay aya nga ipilit mo. Dolor. No may papaan ka ni Melinda. Siyak ti agdesisyon. Nakabsat ko day di amana. Di nakpakibiyangan no may papaan ka ni Melinda. Mo siguro daan ti Dolor kan Uncle Delphine kat nakaturog akon. Ngam ti saan da nga amo. Nangag ko ti amin ang nagsaritaan da. Ni Uncle Delphine mat, kunamlan isakit nak. Ngam idi na dakamat ni auntie nga asawaan dak tumot laang. Sabalin ti tenor ti panagsauna. Di na kaya ta... Melinda. Uncle, pingay may kayo dito pagturturugak. Di ka matanakan. Awan, dinakas nga ramidag ka. Kaya't ko lang... Pangasya, pumanaw kayo dito eh. Nudiyo kaya't nga agikisak. Andya. Imbagak matankan ka. Asikamot lang. Ante Dolor? Diyos ka. Dito ka matlangan. Agyaman na ka. Pimanaw matlaang ni Uncle Delphine. Nagbutang ita inawagak ni Auntie Dolor. Patsyak anarnakan lakit din ni Auntie. Iso na turot ti asawa na nga imay dito ayan ko. Talaga nga dadaka sa panggap kanyak ni Uncle Delphine. Ngamjak itulok. Masapol nga agrida maklatan. Jak itulok ang maisag makak. Pangaasim Ador, si kala ang tinangitalkak iti amin. Sapay la kumatamaan na dam ti palimod nga impudnokan ka. Melinda. Impudnokan ka ti amin. Kasi kala ang ti mapagtalkak. Kan tapno adda ti mangibutaktak iti amin. No bilang adada ka sa mapasamak kanyak. Jack itulok nga dadaka sa mapasamak ka, Melinda. Ha? Ador? Ay, atin ka, Melinda. Apay na inarakop lakmutan, Ador. Tapno may pariknak ka. Anapod mo akit ibagbagak.
Diyak kaya ta maisagmak ka, Melinda. Iso asyak ti makamukan ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Dumngag kay ti ibagakan ka. Kat na umanugot ka. Masigurado ko nasaan ka maisagmak. Dumngag ka, Melinda. Insingasing ni Ador, apumanawak laangan iti dan na daikit ko manang. Kat makipagnaedak iti ayan ti ikit na, nga adda idi iti sentro ti lugar mi. Asidagpay iti universidad iti lugar mi ti lugar ti ikit na. Diyak nga rudan nagdwadwa, kat immanugutak iti singasing ni Ador. Diyak imbagbaga kadaan ti dolor, no sa dino tinapanak. Nagpaayak kas babaunan ti ikit ni Ador manang, kat tinangdanan nak, kan pinalubusan nakpay a makaadal. Basta masigurado klakit di a maaramid ko ti trabaho. Banag anatong palkumat manang. Iso ana iyal aludud ko tinagadal, kat nakaturpusak. Ideaddan trabaho mi nga agpadpada ken ni Ador, nagdesisyon kami nga agkalay sa manang. Kat nagbinadang kami anang paduras, iti panagbiag mi. Melinda, bakit? Abdo'y tinaglakwak ka dagiti apit. Sigan di makaam mo. Ne, nakatsambakan sakit di ita lakay. Naranakti kang ina ti presyo dagiti apit ta, bakit? Iso ana doble tinatgadan ta. Dagiti tangtang danam ngay akatulungam iti talon. Naitad mo ka din ti sweldo da? Wen, naikakpaida na iti umento da. Nalaos nga ron ti ragsak da. Ay kat nasaya at aador. Masapol at aripatwam dagiti kakadwam iti talon. Tapno ka na yun nagagat da. Talagang aramidak da ita, Melinda. Narigat namin tawan katulungan na. Diyak kabailan nagmaymaysak. Ken oray na awan bilang titagibim. Marigatan talata manggamuloy ti dagang inted dagiti dadakkel ko. Ador. Agsalukag ta. Ni, adda tao. Ala, siya kundi mapan lang kita. Ingka agdigusan tapno mapreskwan ka, Ador. Naimbag ka pa ay balasang ko. Taim masinsukan. Saan mat, Auntie Dolor? Kumusta kayon? Apay ang nagkutong kayo matan? Gagangay itikas kanyak. Ngagsalugan tipig sana balasang ko. Auntie, pasensya ka na. No imayak dito'y ayan nyo. Awan anyaman na, Auntie. Naimbagkat di ata nakaumay kayo. Aywan gayam, nangan kayo ka din? Balasang ko. Saan na ka mabisin? Ha? Ni, apay nagluha kayo ngay, Auntie? Awan, balasang ko. Awan. Tinasayaat, mangisaganak iti merienda. Agmerienda tayo, kabayatan ti panagsarita tayo.
Apay adi ka makaid na bakit? Di ka kadipay makaturturog? Nagunaganday taasin na ay mo, Melinda. Ador, saan ang mapunas iti panunot ko ni Auntie Dolor? Ha? Maasyanak kan kwa na. Nang runa iti kas di alangana. Iso apasensya ka no inyawatak adagos iti kwarta apaman ang nagkid daw. Awanan niyaman na kanyak na iti bakit? Tilangan pa kas daawak. Ayan itadagita anak na. Ay, yak masungbatan day ta Ador. Amo matan, iti pay laeng. Sa bali matan ti ugali dagiti anak da. Ay, anyan niyag pa iso tibiyagan niya. Wan nga rod Ador. Uray ni Uncle Delphine. Kinunkunak iti bagik. Asaan to amapunas ti gurak ken kuana. Gapu ka dagiti inaramid na idi kanyak. Ngam, apaman anaamok ni Auntie ti kasasaad na itan. Napunasan anamin pinsan ti gurak. Kat nasukatan iti asi. Aging ga ita, kasladyak pa'y lamamati nga alaan na tanti anak ta iji Canada. Anya kumapay lang ti di mo patsyan nga eh. Katururayin talangan di pa nag-flight tama pa ni Canada, Melinda. Ador, Oh, ni, apay ngagsangit ka nga. makasangit aklaan. Gapo itinalaos aragsak ko, Ador. Melinda, Takalpasan ti ado arigat. Gura ken sakit tinakam anapasarak. Adto ya kita amang nananam itinapintas sa panagbiag. Melinda, dahito ya talaga tinairan ta para kan. Takas ko na nga roden dagiti nataengan. Diyos ti manaraken, kadagiti mairuruman. Diyos ti manaraken, kadagiti mairuruman. Pagsasao ang siyak amismo ti nakapanagnak manang Emmy. Takadagiti napasarak, sipod na addaanak itinakam. Dinak binaybayan ti Diyos. Isu nga ita, naragsakak nga agbibiyag itidan na dagiti agamak dito'y Canada. Kat gaputa sa anak mo't ama naging bubukod kan naimot, nalukay tiriknak amang tultulong kadagiti kakabagyak nga adda dita Pilipinas. Sa dino man ti ayan itandaan ti Dolor ken Uncle Delphine tanabayag dametten apimusay kanayon latamot nga ikarkararagak ida. Tauray pay no nagbalinda na ulpit kanyak idi. Dakkel lata ti utang ko kadakwada na imbag anakam. Gapo iti panangkup-kup da kanyak, idi na ulilaak. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Melinda. Pagayam a Melinda, agyamanak iti panagsurat mo. Pudno unay ti kunam, apakaagsawan iti inspirasyon ken napatag nga adal ti pakasaritaam. Ket maragsakan akmat,
Gaputa iti laksid dagiti napasaram, nagtalinaed ka na pakumbaba, ken managbuteng iti Diyos. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti ingka panangibinglay iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Di pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw manipod iti padas ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan a Rolando. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan a Rolando, kat iti agdama, addaak dito'y Saudi. Bale dituyan ti may kadua pagilyan anapanak manang, kat dituyak meten anaabutan iti pandemya. Naimbaglakit din tanasingpet ti amok ditoy. Iso a medyo ayusak latta. Kat sa anak anaipada iti ado a kailyan anaawanan iti trabaho. Kat kapilitan anagawiddan. Bayat ti panagis-scroll ko iti YouTube, nasarakak to'y channel yo manang. Kat napalaos ti ragsak ko. Kadenggak ngamin da ito'y adrama idi ubingak. Tatunggal malam idi, basta nadanunan ti pan nakaitangatang da ito'y iti radyo. Talaga ajak liwayan ti agdengeg. Naengganyo aka nagsurat, taadamot kayat ko apa idrama manang. Padas ko, iti damo apagilyan anapanak. Kinapudno na manang, nagpatingga aklaang iti grade 2. Sa anakon anakaadal, gapu iti kinarigat ti panagbiag dita Pilipinas, idi ubingak. Tinultulong aklaangan ni tatang ko iti talon, tasyak ngamin ti inauna. Mas dao ka siguro no apay anakaabrodak. Malawlawagan ka manang Emmy, kastamoten dagiti dumdumngeg, apaman ang mga ganyo ti pakabuklan ti pakasaritaak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idinakaptan iti nakaro asakit ti amak. Rolando anak, kapilitan nga isaldak ti kakaisuna adaga tayo, tapno ada pang paagas ni tatang mo. Nanang, Awanan ti amok asabali apamuspusan anak ko. Jakmat kaya tabaybayan ni tatang yo. Abangan noan niya ti mapasamak ken kuana. kasano masakatay ti daga, no bilang isaldayo nanang. Jak amo anak ko. Ngam jak maibturan abaybayan ni tatang yo. Nanang, Mga noan niya ti mapasamak ken kuana anak ko. Saan ngaminen ang makapangan? Kanayon anangato ti gurigur na. Sakat agpaypayagpag. Iso masapol nga isalda kun ti daga tayo. Tapno may ospital tayo ni tatang yo. Diyak lakit di kayat nga dadakas ang mapasamak iti amam Rolando. Saan ang mabalin? Ay nanak ko, naimbaglakit din, ta naisambot tayo anay ospital ti amayo. Tano saan? Ang mga noan yan tinapasamakan ko ana. Nadenggimot gayam. nanang, Kung ti doktor, no saan tayo pa ilang in ospital, agpaggadlakit din, ta nababauna yan ti platelet na. naimpaglakit din Tadaadagos ng salda iti daga tayo nanang. Huwag nga rod anak ko, naimbaglakit din. Ti parikot tayo ita. No kasano masakatayo ti daga tayo anay salda. Anak, Masapul a dublyo tag salukag ngagtalon nanang. Barang ininot a makabayad tayo. Kat masaka tayo matlaang ti daga tayo anay salda. Tano saan? Mapukaw tayo lakit din ti kakaisuna ken sang kabasit a daga tayo.
parang tiinit. Nagmatuon nga minan. Masapol nga ituloy ko latat aramidak. Mabalin nga isar doon tagtrabaho. Ta isupay ti matrabaho dito italon. Masapol lang maasikaso ka na yung bagdag iti mula mi dito eh. Tapno na pintas to ti ani. Tapno dakkel ti matgadan mi. Makabayad kami ito utang mi. Kapwede pa nagsakit ni tatang. Tsak laki di ito ka mapukaw ti kakaisuna tagami. Isong agagagatak. Rolando, anak! Ni nanang. Agninog ka pa'y anak! Nabara una yung tinarang tiinig. Umay ka pa'y aglinog! Wan nanang! Tsak ko man na ginana. Madamot ni nanang. Tsak mo't kaya't ayalang-alang latan ti kaadana dito italon. Rabiin, anak ko. Apoy adi ka pa'y lamaturog. Pampanunutat ngamin tinaybaga kanyak ni Crisanto ka ubingak nanang. Ngaan niya? Padasag ti agabroad. Tadakdakkel ka no ti matgadan ijay. Anya, agabrod ka. Ngam anak ko. Amok ti kahit yung ibaga nanang. Kasano ang makaabrodak kat sa anak mo't anak kaadal. Diyak mo tagbasa. Ultimo tinagan ko kat diyak mo ngay surat. Rolando, anak ko. Imbagak mo't tanday ta ka ni Crisanto. Ngam saan ka numot aparikot? Mabalin ka numot nagtamar kaklatan. Nadadagiti masapula fill upak. Iso ka nun ti makamamang fill up. Anak. Diyak kaya tapaluspusan day tagundaway nga da mga yatamang tulong kanyak nanang. Kang runaan na. Diyak itulok ang mapukaw kada tayo ti kakaisuna at daga tayo. Ti pakinakam. Daita tinagbalin nga igam ko, manang Emmy. Iti pa nang ipagnami ka ni Crisanto a kaubingak iti papeles mi nga agabrod, iso ti para fill up iti amin. Thambmarkak tulatan, imbes nga agpirmaak, tadyaket nga rod amo ti agbasa ken agsurat. May sa apagilyan tinapanan mi manang, ngam agduma ti employer mi. Ket daksang gasat, taagin na dayo ti lugar nga ayan mi. Iso a medyo nagdanagak. Ngam napunas ti panagdanag ko, idi nakasiningad ko ni Pauline. Ti babaunan ti employer ko. Inauna ngam siyak ni Pauline iti 13 atawan. Adda pamilyana dita Pilipinas. Ngam no apay ajak nalapdan ti bagik anak relasyon kan kuana. Kastametten ni Pauline kanyak. Nabang-aranak nga rod iti kaaddak iti sabali apagilyan nga uray adayo ni Crisanto a kalugarak. Gapo ken ni Pauline. Namin ano na nagbasol ta. Anya ti kayat maasawan, Rolando? Ada pamilya mi di Pilipinas. Ada relasyon ta dito eh. Anya ko ma, saan matamaamon ti asawak ter aramidak? Ha? Naliday ti mayadayo iti pamilya, Rolando. Isa na laos ti panagyaman ko, tasimangpot ka dito eh. Pauline? Kunam abaro ka, saan ka di? Awan mat kaayan-ayat mo. Uwan.
Baruak, kan awan kayan ayat ko. O, di awan nga rod problema. Ngam si kati pampanunutak. Kas itinakon-akon. Ada pamilya manabati di Pilipinas. Kas ano lang ang asawam? Kas itinakon-akon, Rolando. Saan mo't amaamuan ti asawak ter aramidak? Basta ti importante, sa anak nga agpalya nga agipawit kadakwada. Iti kasta, awan ti parikot. Naimbag ta nadakamat mo di pa nagipawit, Pauline. Oh, apay Rolando, ada ka di parikot? Aday pudnokan ka. Sapay la kumata matulungan na. Lakay, nabambanog ka itinagmalam apa nagtalon mo. Ngam apay adi ka pa'y naturog ngay. Jak pa'y lagtuglap Dolores. Ay, Nay, o na yan anagunagday ta pa nagsanaay mo. pampanunutot nga ni Rolando nga anak ta. Ha? Kumusta nga tanti ka sa saad na ija abroad? Namnamaak anasaya at ti kasasaad ti anak ta ijay, Dulpo. Jak maliklikan ti agdanag. Maawata ak no anya ti makagapo. Gapo iti kinaawan Apolos ti ammo ti anak ta. Naku namon Dolores. Amangan no anyaki din ti mapaspasamak kan kuha na ijay. Ay, sapay lako ma. Tawan da ka sa mapasamak ka ni Rolando ija abroad. Dayta ti kanayon ko nga ikarkararag. Sakti makagapaw, no apay nga imadayo ta anak ta. Nga uray no kasya ti kasasaad na. Tanudyak ko manadinggi ide. Saan kumamot anay salda ti dagatayaw. Nga iso ti masapul abayadan tayaw. Anya ka Dulpo. Di kan agpanunot iti kumpormi dita. Aginan akakit din. Rabiin. Maturugtan. Talaga ka di nga awan na pulos di pang kontakam kadagiti dadakkel mo iji lugar yo? Imbagak mo tin, Pauline. Anak ko rapay ti lugar mi. Awan sapay ti ura asino dyan nga da telepono na. Ay, na yun na kinarigat ti lugar yun no kasta Rolando. Talaga marigrigat kami, Pauline. Apay no gumatang kamot iti cellphone mo. Tapno ada aramatom ditoy. Doon ti gatangam. Taipawit mo ti may sa iji Pilipinas. Tapno ada pagkinuntakan nyo. Gastos lang da ita, Pauline. Ti kapat gan ita, masa kami ti nakasaldada gami. Rolando, Diyak kahit ang mapukaw ti kakaisuna da gami. Isang araw da kinarit ko ti nag-abroad. Nahuray nung noray ta kamakon ko na. Ngamin, kapatgan para kanya kamasa kami ti nakasalda da gami. Gapoy din na din ginitatang ko. Dahil ti kang runaan narantak iti pa nag-abroad ko. Ipawit ko nga ta amin ti kwartak. Ti sweldo kita. Uno mga ibati akmat iti para kanyak. Tapno at daramatak no bilang lahing. Nagrigat matan ti kastoy. Diyak amo na niya ti rumbang nga ramidak. rumara kon Rolando. Mapanak agi pawit iti kwarta iti pamilyak iti Pilipinas. Pauline, pakipawit mo ti para kada tatang ko Amo mo tadya ka mo tar aramida. Ayun day talagayam. Ipawit ko nga ta amin ti sweldo kita abulan.
Uno, mangibati akiti para kanyak. Ay na, apay pala amang ibati ka ngay. Katawan mo't paggastusam ditoy. Di mo mo't kaya't ti gumatang iti uray anya para ken ka. Isu nga uray di kan agibati iti para ken ka. Ipawit mo kit di aminen. Sa bagay, libre mo ta amin nakasapulak dito ayan dagiti amo ta. Isa sige, ipawit ko amin ng tisweldo kita abulan. Pakipawit mo, Pauline. May sakat kagudwa atawan, akas de ti aramid ko. Manipod nagsweldo akon iti pagilyan nga ayan ko ididamo, manang Emmy. Ilasin ko laang ti pagbayad ko iti agency, kalpasan na, ipawit ko aminen dita Pilipinas, tapno adda pagbayad da tatang ko iti naisalda adagami, ket masubbot mimot laang. Gapo nga rod ta no read no write manang, intaltalag ko ti amin kani Pauline, taaddakat nga roden relasyon mi iti day di agundaway, iti laksid ti kaadda ti pamilyana di ta Pilipinas. Amok abasol ti pannakinaig ko kenkwana, ngamjak pulos malapdan ti bagik manang, nga uray pa'y inauna kanyak iti nasurok sa nga pulo atawan. Ti jak amo manang, kastoy gaya man ti mapaspasamak kadatatang kenanang ko dita Pilipinas. Dolpo, maudin arabi tayo dito ibalay. Inton bigat, naskan apumanaw tayon dito. Oo na yan. Diyak laim pagarup mapasamak na itaw. Unay matngaminin ni Rolando. Nalipatan na tayo umutan. Agasam ta di man la nagpawit mo't Apolos. Saan, Dolores? Di mo papasulan ti anak ta. Siya nakimbasol iti amin. Ha? Dolpo. Kano diyak kumanagsakit ide? Saan kumanay salda ti daga tayo? Saan tayo kumapanawan ita da ito'y balay tayo? Saan kuma? Dolpo. Ngam nasakit man apanawan tayo ti balay tayo. Nasaksakit lata di kaawan komunikasyon tayo kun ni Rolando nga da di balasiw tao. Ha? Anya nga tan tinapasamak kun kuana. Dolpo. Dahil katidyak pakaidnaan, Dolores. Timang pampanunot no anyan tinapasamak kun ni Rolando nga anak ta. Naimbag kumano saan akas dyan nga awan Apolos di amuna. Naimbag kumano nakaadal, tapno amuna kumamot di aramiden na nga oray kaskasanaw. Maudin arabi ikita iti denam Rolando. Inton bigat, flight kun nga agawid iti Pilipinas. Pauline. Kailiw kan tulakit di. Ha? Si Kangay, kailiw nakto kadimat. Siyempre apay kit din na saan? Agpaiso? Amangan no kung kunamlaang dayta. Saan, Pauline? Kailiw kan tomat. Ngamin, ay-ayatan kamutan. Jakla ko man agawid kat. Dito yaklat ako man denam Rolando. Ha?
Ibabawik saan ti agawid. Jakon patuluyan. Ni, sana. Agawit ka. Tagor uray ti pamilya mo di Pilipinas. Makitam, di mo kaya't ngagtali na edak iti denam. Saan man. Nga masapul nga agawit ka, Pauline. Ngamin, ada agur uray a pamilyam. Kanay sa, naiyawag mon kadakwada nga agawit ka saan ka di. Iso arumbang nga patuluyong ta agawid. O sige. Dituya kon silid mo amaturog ita arabi ah. Kaya't ko nga ipapas ti makidenakan ka, Rolando. Sana bale, tanaisina mo't iti balay dagiti amot at ti quarters ta. Iso adituya kon silid mo ita nga agpatnag. Awan matan dito silid ko ni Pauline. Nasapa siguro rin mo dito silid ko. Isong awanan. Tsak man na napuhutan mat. Ala, alas 10 mat gaya man iti bigat. Apay adinak man la rin mat ni Pauline. Bumaong na kon. Apay nga nakalukat dito kabinet ko. Agtibayak mo tan. Kitag man. Sapay ada dito tinaudi asweldo kajak pay na ipawit di Pilipinas. Madlaw nakalkal dagiti lupot ko ditoy. Tay kwartak ni nga ditoy. Awanan ti kwartak. Ti Pauline, isulakit di aking aramid iti daytoy. Isulakit di tinangalay ti kwartak nga da dito'y kabinet. Masapula makasaritak ni Pauline. Parang no saan pa yan nakapanaw. Sinapol ko ni Pauline, ngam nakapanawan, sigun kadagiti amok manang Emmy. Inong tandak pa'y tanaladawak anagriing iti day di abigat. Jakman matamo no anya tinapasama kanyak. Taapay ajakman la napuutan arimuar ni Pauline, iti silid nga ayan ko. Ingka gumaak a kinontak ni Crisanto a kalugaran mi manang Emmy. Kat idinaikan kami iti gundaway a nagsarak, naduktalak tinakarkaro pa'y apasamak, analaos a nagluksawak. Saan mi anasakati dagami a naisalda idinagsakit ti amak, ta saan mo't gayam nga impaw-pawit ni Pauline ti kwartak kadagiti dadakkel ko. Uray ko lain sangit ti sakit tinakam ko iti day di akanito. Ngam awanan apulos tinaaramidak manang. Tapno saanan a maulit tinapasamak, ininot a sinursurok dagiti amin anasken a maamwak. Tapno jakton italtalek iti sabali ti may sa abanag, arumbeng asyak ti mangar aramid. Jakmeten na kontak apulos ni Pauline. Kat numangeg naman daytoy nga inak insalaysay ita, may salaeng ti makunak. Sapay lakuma, tanakatulong ken ka ti inagumam a kwartak.
Itamanang, kas na kunakon, adaak dito'y Saudi. Kat amok ababaan iti kaasi ti Diyos, nasaya at lata ti kasasaad ko iti laksid ti pandemya. Nakasigurado akmat itan, gaputaadan komunikasyon mi iti pamilyak. Kat nasursuro kun ti amin, nang runa ti agpawit kadakwada iti kwarta. Daytoy ti padas ko, tuy pagayam mo, Rolando. Pagayam a Rolando, anyan nga agpaisoan niya. Gapo tanaadaan kayo iti relasyon, si bubukal matan ti panagtalag mo kankwana. Ngam ti di mo ammo, sabali matgayam ti gandat na. Sapay la kumapagayam ko, tatalagaan nagbalinan eleksyon kan ka tinapasamak. Kat di mo matan ululitan ti makirelasyon iti saanan anawaya. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag na orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan ngayon tay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan a Luisa. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Luisa, taga Ilocos Norte akmanang, ngam pasensyakan no jakon inlanad no anya paset. Naasam iti drama nga Iloco dagiti dadakkel ko nang runa ni mamangko. Daytoy a drama ti pagaayat na idi adengdenggan, tapakaadawan kano iti adal, kan magustuhan na ti pamalakadyo kadagiti agipat patulod iti padas da. Enero idi tawan 2015, idi naaddaanan iti nadagsen a sakit daydi inak. Kat dagiti Iloco a drama iti radyo ti pagliwliwaan na, nang runa idi na idalitan. Aklo nakadakkel tinagbalin nga epekto iti inak, ti panakapukaw ti Salang Productions iti radyo. Kat siyak a mismo ti nakasaksi, nga ad-addan akim mapsot daydi inak, ididinan manggagan dagiti pagaayat na a drama iti radyo. Agingga nga inlaylayon na matan ti pimusay iti daydi matlatawan. Agtawan naklaidi iti 19, kat gaputa kabamban no agak, nagbalin anatangken ti ulok, nang runa ta panagriknak kat nabaybay anak idin ti amak. Sapay la ko mga rudmanang, tamapagasatan met ama idrama, to'y pakasaritaak. Narapian ka man na nagawid, Luisa. Naggapwa maya. Ne, adamat lagayang biyangyo kanya kaya. Ah, Luisa. Di mo't awanan ti bibiyangyo kanya. Manipod pimusay ni mamang. Anak, anya ka din day ta sasawam. Pag kunaam nga awan bibiyang kukan ka, kat kakaisuna nga anak da ka. Day takat nga rudkat. Agmay may sa ak nga anak. Ngam di dakpay maikan iti patag. Anya di ka may kanitipatag nga ibagbagam, Luisa. Si Kati kapatgan kanyak. Nang runa itataawanan day di mamang mo. Di kay man papang. Sandak malilaw. Amok, adan sa bali apakakumikuman nyo. Amang kit dino dapayan kasukat day di mamang. Isusagdungan dakman. Takasi tinakon-akon. Sandak amalilaw. Saan apulos?
Bigat gaya man. Diretso titurog ko Apag iso lang amintay na inom mi di rabi. Paglakit din ta Sabado ita. Awan seret ko. Bumangon ako ta mabisinak. Sigurado na sapa man ang arimor ni Papang. Dinak man larining. Iso akapilitan asyak man latan ti mga sikaso iti bagik. Makapasuron. Mawawak Puminumak man iti nalami sa danon. Tanay, ni, anya da iti papel ana ipigkat dito yung ref. Surat mat. Nasa paak arimwar, anak ko. Tamasapol nga si Kaswag dagiti maani di talon tayo. Tapno may layunan at ago si Dayan di Bayer. At tanay sa kanak kapagar mo sarang. Pasensya ka no di ka narinig. Tamo ka naladaw kan anaturog. Agpatinggalangan iti kastoy. Di kan pa yan makapaglanglang amangan. Kanayon latan akastoy. Namalpas ko dito semestre, diya ako nagadal, friend. Anya, ni, apa yun ngay? Marigatan the parents ko, amang paadal kanya. Amo mo ta marigrigat kami laang. Unay matan Diyosay. Asino pa nga itikadkadwak. Amo mo't asikalang tigayim ko. Ay, pasensya kan. Yung masapo lamang gida kon. Ha? Tulungan na kanuti kasinsin ko nga agabroad. Anya? Ni, mayat sa dayta Ha? Anya ti kayat masawan? Kasla kayat ko mo ti agabro Diyosay. Ha? Jak samot na nagadal. Agabro daklangan. Anya ti kunam, Luisa. Jakon patuluyan ti agadal. Agabro daklangan. Anya? Ni, apay nga anak ko. Di mo ayaam mo at ti edukasyon ti kakaisuna agameng amay patawid mi kun kay ti day dinagawanan nga inap. Adula amin. Basta kayat ko ti agabrod. Luisa, anak. Saan ka kumangag darasudos latan iti desisyon mo? Isaot mo kit dita agadal. Tapno makaturpos ka, kat maadaan kanto iti napintas ang masakbayan. Masadutak nga rodan. Isong ering paskulangan dahi ti semestre. Kalpasan na, agsarda nga kon. Agabro daklangan. Nalaos ti panang tubngar ni Papang iti desisyon ko manang Emmy. Imbaga na pa'y adinak suportaran iti kayat ko ang mapasamak. Kat dinak ikan iti uray kusing nga aramatak amang ipagnacadag iti papeles ko. Ngam awan tinaaramidan ti amak. Apaman analpas ti umuna a semestre iti panagadal ko iti kolehyo, naggiddan kami kani Diyosay anang ipagnacadag iti papeles mi manang. Beautician ijay Japan ti kasinsin na apada na matlaeng apamaklaan nga iso tinang tulong kada kami. Beautician matlaeng ti sinarek ni Diyosay at trabaho, idinto ta modelo mat ti pinilik apanggadan.
Nalakaakla ang anaala, gaputa saan a panagpanakkel, at damat langak. Awan nga rod apulos tinaramidan ni papangko, ket tilatan kay kayat ko tinatulok. Nakapanak nga rod ijay Japan, manang Emmy. Diyosay, apay ngay aklab mo't dahito ayan taita. Loka, di ka nagreklamo. Di importante at datan dito Japan. At da dito iti kwarta, girl. Kan modelo ka mat dito Agrampa ka lang dito stage. Nadamang table kan ka. Nang runa no paldo. Ay na, tumataginting adatong timawat mo. Diyosay, Iti panahon nita, saan na narombang agpili-pili kay ti trabaho. Sana bale, ta 6 months mo't lang tayo pinirmama kontrata. Kalpasan ti 6 months, adagan ka, no kaya't mga i-renew ano saanan. Oh, di mo ko na yun nagbabawi ka, katada ka lang aro din dito anya pa'y laga po magbabawi ak ngay. Adak lang arudon dito'y. Go nga rudon Total, kunamat at tumataginting adatong timat gadak. Luisa, agriing kan. Alas 11 ni ti Aldaw. Luisa. Anya ngay. Kunak man sumurot ka kanyak. Nakadigos akong Hindi ka matagdigosan Paparantaya. Kabaw. Di mat makisinarak ta ita kadagiti pada mamodelo iti club. Kan ko nati kasinsin ko nga daiyam amuna kada tayo abak ng asakang. Ha? Anyat amom, ang mga si kakit diti magustuhan na nga agbalin ang modelo iti produkto ti kumpanyada. Di swerte. Uwan nga pa iso niya. Ay, relax. Agtugtuglop ka pa'y laang. Ang mga naan natin mapasamak ka. Ang murmuray ka pa'y matalo ka. Girl, bongga ka Nasiputak ni Jiro-san. Si Kalatan din nakaiturungan ti imatang na. Di ka man. Di nakpang namnamaan Diyosay. Diyak kaya't ti mapaay. Saan man? Patyanak. Itay madama ti panagrampam. Talaga nakatutok ka ni Jiro-san. Panagkunak, natiliw mo ti kiliti di gwapo asakang. Iso asay-saya atom, ha? Marikrik na ngamin. Maalam na ito project. Sapay la ko man Diyosay. Tapno diyakon agsubling agmodelo iji club. Ha? Panawan na kaming ijay no as kasano? Jay club laang ti panawak. Tano talaga maala ak iti daytoy a project. Kidawag asikati agbalin a personal beautician ko. Ay, bongga! Talaga? Siyempre mo ta. Sikati makagapo no apay ingkadeng ko ti may ditoy. Sikati katulungak iti amin. Alangan mo't nga ibati ka no bilang ta sumaya ati kasasaad ko. Ay, saan mo ba nina? Masapol akadwa kalatta. Diyosay. ay na, agyaman ak nakasta Luisa. Oy, namnamag na ita akarim, ha? Masapol atong palam.
very much, Ruisa. Thank you for what, Jiro-san? Ang yaman na. Ta imanugod ka surot dito'y restaurant. Ha? Amom tagsao iti Iloko? Konti lang. Uray Tagalog? Amom tagsao? Oh, not much. Makawatak. Napayagak ngamin Pilipinas. 5 years. Kasta ka di? Saan ka nga rod ang mailako no kasta? What do you mean? Oh, nothing. Angaw ko laang dayjay. Ruisa, you are so pretty. Very pretty. Thank you, Jiro-san. Agyaman na. Di mo ko mapanunod. Siyak, darasudos. Pero, I like you. Ha? Ada offer cooking ka. Offer which you cannot refuse, Ruisa. So listen very carefully. Imbes nga agbalin a modelo para iti kumpanyada ti Jaya ni Jiro-san, saan manang, no diket kayatnak nga ikabbalay nga uray addan pamilyana. Kayat kukumati agkadkad, ngam dakkel agatad ti imbaga na abinulan nga agbalin nga allowance ko, kastamoten ti citizenship ijay Japan. Aklonak ariming baw kanyak ti kinapudno, nga agbalinak ananamay, gapo iti injaya kanyak ti hapon. Iso ajak nagkadkad, uray amok nga agdadata nga agbalinak, nga other woman na. Ninanam ko nga rod tinamay, kabayatan ti kaaddak ijay Japan manang. Kat ultimo ti amak nga adda dito'y Pilipinas, nalipatakon. Naimbag mo tanay kanta iti gundaway nga agsarita iti nalapat, Luisa. Oh, apay Diyosay, ada ka di parikot? Kurang ka di ti isusweldokan ka kas personal assistant ko? Nabayagan nga gayim ta. Amo masaan nga issue kanyak ti kwarta. Tauray kaskasano. May paupawit ko ti pagkasapulan ti pamilya ki di Pilipinas. Ha? Ngamsi ka, Luisa. Manipod at data dito eh. Kaano day dinaudi nga inawagam ni papang mo? Diyosay. Friend, maragragsakan ak itinamay, anan na namam ita. Hanggang pa nagkitak ka kat inino to nalinamot na kati sistema dito Japan. Napanan di ta ulom ti kinarangay ama paspasaram ita. Nalipata mo ti kakaisuna a pamilyam nga da iti Pilipinas. Mabalin ka di Diyosay? Saan ko maakompormila di tanti pagsarsaritaan ta? Sa anak nga agin lalaing, Luisa. Ngami din nagbakasyon na kaya Pilipinas. Sang kadamag na ka ni papang mo. Anya? No apay nga minadi ka nakigiddan kanya ka nagbakasyon idi. Tapno nagkita kayo kuma. Diyak amo na niya tinaaramid ni papang mo. Takasla adayo tirik nam kang kuwana. Ngam na siya klaamay sa. Makunak amay sa ni papang mo kadagiti kasingpetan nga amaan amok. Iso asapay la kumata di mo yalang-alang ni papang mo. Ang mga nagbabawi kanto iti nakana, Luisa.
kami kadagiti gagayam ko dito Japan, Jiro-san. Nabayag naminan adi kam nagkikita. Rayar! Apay a kinabilak, Jiro-san. Kang runaan, jakayat, orboda. I know. Ada sinarak mo raraki. Ha? Saan? Saan ani Jake tiki na sinarak ko? Naira na lang nga nagkita kami. Tinapan... Mga asim na ba dyan nag-Jiro-san? Talaga naira na lang nga nagkita kami kani Jake. Saan nga iso tiki na sinarak ko? Mamati ka kumakanya. From now on, you stay on here. Saan ka arumuan? Agtarinahid karaan dito eh. Saan ako na naragsak, Diyosay? Kaya't kunti makaakal manipod ka ni Jiro-san. Luisa, Pangaasim tatulungan ako, ma. Kaya't kunti agawi di Pilipinas. daytan ti bagbagakken ka. Pangaasim, Diyosay. Di na ko mansideran. Tulungan na. Kita at nonya ti maramida. Pangaasim. Agpagpakaasyakan ka. Kadagiti na palabas ngal daw. Nakita kong ti kinaranggas ni Jiro-san. Makita mo siguro dagiti litam ititakyag ko. Kapkabilan nak ni Jiro-san. Diyosay, amok nga do ti bindot ko. Pagbabawyag dagiti bindot a desisyon ko. Iso pangaasim tatulungan nak. Nadyak makapanaw dito ay ang mga noon niya ti mapasamak kanyak. Ang mga napatayan nak ni Jiro-san. Gaputa bagat atapan nak na uray awan mo ti kinapudno na. Ala, agsagana ka nga ron, friend. Kasaritak mo ti kasinsin ko. Naimbagkan ko na. Taado mo ti connection na dito Japan. Agsagana ka lang, ha? Tanumaikan kay ti gundaway. Agawit ka na di Pilipinas. Luisa, anak ko. Pagkawanan nagpapang. Pagkawanan nagkumang. Luisa, anak. Saan ka ngagkid daw iti pamakawan? Awan basol mo kanya. Anda, papa. Nadagsan ti basol ko kan ka. Gaputay niya alang-alang ka. Jakin kan ka no dagiti pamalagad mo kanyak. Jakin kaskasa dagiti bilin mo. Anak. Agyaman na kiti Diyos. Tas ikakaradkadak pa yan nakasubli dito. Hitap na makadanaka. Tap na masubadak na gitinagkurangakan ka. Kas anak mo, papang. Luisa, anak. Isa pa kawanan nagpapang. Ikari ka saanan ama ulit ipanangyalang-alang ko kan ka. Sana na polos, papang.
nakariknaak iti bangar, apaman nga imarakop, ken inarakop nak ni papangko, manang Emmy. Bangar ajak narikna iti naunday apanawan, sipod pimusay day di mamangko. Podno ang nagbiagak iti nanamay, iti lasod tinasurok ang makatawan akaadak iti Japan. Ngem idi na ibalod akon kadagiti nabisked at akyag ti amak. Sakula narikna tinaan-anay a seguridad. Sumagmamanula nga alahas ken basit agatad tinayawid ko idi manang. Talinibasak laeng ni Jirosan. Ti amkek idi, amangan no surutan nak dito Pilipinas. Ngem nalaos ti panagyaman ko, tasaan met anapasamak. Intuloy ko ti panagadal ko manang, babaan matlaang ken ni papangko. Ket iti nagturpusak, siya kun tinangitalkan ni papang iti basit a negosyo a naipundar na, kabayatan ti kaawan ko, nga iso ti padpadurasak ita. Kayat ko nga ibati daytoy anapatag eleksyon para kadagiti dumdum ngagmanang. Awanen ti kapatgan agamang dito'y lubong, no saan at ti edukasyon, ken ti pammatag dagiti naganak, wenno pamilya tayo. Iso akasayaatan matlaeng adumngeg tayo kadakwada, tapno saan tayon to a maiwawa. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Luisa. Pagayam a Luisa, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalag mo iti padas mo. Husto ka, kan husto ti amam. Edukasyon ti kakaiso na agamang, asaan apulos a maagaw kadatayo ti asinuman. Ket no magamaran pay day taatawid, itinalaos a pammatag dagiti kapamilya tayo. Daytan tay bagbagada ak kinabaknang, nga awan apulos ti katukad na. Kararag ko ti agnanayonan a panagbalin a natalinaay ti panagbiagyo iti amam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyahe. Dintun, mapu